Salam olahraga. Kamera enak gedar, cara ngerangke gar. Salam kerakit. Mucur nasar. Fajar sih gilejar, gue kena menang gilejar. Bapak Fajar mana? Tahu be. Bosnya kau kan orang kaya jar. Loh, aku mau lo harus digondol jar. Cuman nyantol. Sabu, jah. Si ono iki, Bos. Si ono, jah. Ayo, jah. Ayo, cok. Ya opo iki? Apa, jah? Iki wae iki, jah. Opo, jah? Bantal. Bantal iki guling. Nyantel. Ayo strek-strek iwa. Ayo strek kapal. Iya kan. Tak jarno aja. Tak jarno aja. Jarno lo nanti jar. Tak iwa maksudku. Tapi masih ada, guys. Jar, macam. Tenang bos, tenang bos. Kayak tolong bos. Aku sih ngerangke awakmu muncul mana? Oh, bapak sih ngorong. Fajar, Fajar mana Fajar? Lima jari. Belas. Mana? Berapa jari? Mantap. Lima jari. Rilis. Nggak masuk buku ini. Mana bos?
biasa aja. Ya tahu lu. Ya ya ya. Kurang sih tidak gini ya. Telai. Wes segi record. Kalau nggak anu kapal tak tarik buri. Rilis kan so? Gua masih cinta lah nih rilis kafe. Ya mah? Terus kan ngerangkai aja jar. Ya ngerangkai arah-arah ya aku bos. Kak mancing aku is. Ngapel posisi itu kalah itu kalah itu kayak kena teluk lamong itu alhamdulillah kon asline ngebok-ngebok tok ya. Delon, oh nyesoki delon. Wes, liane gak dikae uman. Nyai, ja. Aku siap serok, ja. Rek mane hat-trick, bos. Awakmu, jar. Di mana? Wis tak ajar. Kene iki apa jare Cak Rokim mbek bos e. Awake iku melok tok ae. Tulung tulung cepet kono. Ajar. Ketok aja. Ikluk. Maksudnya Cak Rokim ketok. Oh, iku lho jar metu wisan jar. Lho, ojo muter jar. Ih, cepet. Buri jar. Jar. Rilis iki. Lebih badan. Apa ne pecot? Jarok ya gak tepat. Top. Pinter gelek.
Tapi ini tapi tengah serak. Tengah serak pabean. Semel ya, tapi selalu tersenyum. Tas dulu. Podo ya. Punya padel lah, Cok. Sampai padel Kayak to, kelem tos iku. Kayak to. Coba gak? Coba pancingku deh. Baik, Cok. Gigi ya. Kok enggak pas. Barabiri to ae. Mbah, aku kok gua setik apa sih, Gijar? Biasanya setik situ. Iya, aku Jar. Babon-babon kayak saya kayak gini. Tapi rilis bos, rilis kebesaran ikannya. Iya kebesaran bos, rilis bos. Gusti kula nyuwun ima esici barabere barabere mau orang ketok waler enggak sholat subuh mau paling jar mujui aku kon paling walat iku lo orang ketok aku maling orang ketok ngelang Yar. Masih gak oleh aku seneng. Jempol ini isi. Kayak gini. Boleh. Jaringnya lho. Balik lah, Sar. Jaringnya. Telepon aku. Chandra, gua, Chandra tiga, aku tidak dapat. Topes, top, bagian serok. Mantal lagi tuh Iba, mantal lagi guys. Barabiri. Semangat Bang Fajar. Sehingga setrek, narik, jang. Cakar, bengero. Kapal garong. Hasil.
Yo. Guys, betul, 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 betul,